Bang, abang rasanya saya lebaran belum kemana-mana, bang. Mau kemana, bang? Lah, badan masih capek ah. Kemarin habis ngolah dodol segala macem. Ya nggak jadi dodol. Iya kemarin. Oh iya namanya itu. Gua nggak begutak kayak begini. Ah, Iya. emang ah? Gua tuh kenceng nih, bang. Enggak ngejapoin dodol mah, bang. Iya makanya. Abang Dewa kagak kemana-mana ini lebaran. Ya saya lebaran kemana, bang? Engkong kagak, uak kagak, Eh, babak kagak. lah ke Jangan. makam, bang. Sono. Lah, kalau ke makam mah, bang, paling dulu namanya. Iya. Tadi Iya. saya mau ke makam ini habis ini. Iya namanya orang, saya mah orang paling tua. Eh, lah abang paling tua. Yang paling tua, bang, saya, bang. Lah, jadi adik kemari gua Nah, yang ngurup mah. Iya. Jadi nyamperin saya gitu kan. Namanya orang Iya. paling tua. Ngomong-ngomong nih kayak kagak salah ini namu kemarin mah. Lah, boleh Aduh, banyak Bang. kayaknya. Ya saya mah biar anu kayak kue-kue begini lah kudu, bang. Iya. Namanya lebaran setahun sekali. Kagak ada kayak kita ada-adain. Iya. Namanya ada patokan sih lebaran besok namu ke siapa nih yang ada Ya, kuenya bener. udah jelas di sini Iya, ada. bener lah. Ayo tuh jajan nih, bang, kue anu nih kalau Iya, namanya saya mah tim pemburu kue lebaran. Ya, iya. Iya. Ini saya doyan banget gini nih, Bang. Iya itu, bang, anu disebutnya kembang goyang itu, bang. Eh, Iya. buatnya bareng goyang. Nah, lah bukan. Apa? Bukannya disebut kembang goyang kayak di anu tuh digoyang-goyang biar copot. Kirain membuat yang bareng goyang saya Ya, kata. lah. Kayaknya gitu. Doyan doang, tahu mah kagak. Apa nih, Bang? Anu, apa? Eh, Assalamualaikum. salam. Salam. Eh, Bang Karsa. Kasa. Minal aidin wal faizin. Bang, nilai aja, bang. Lama kagak kelihatan, abang udah gede aja. Nah, kebalik. Kebalik. Orang tua. Iya, iya. Iya, yang mah kudunya nanya begitu. Iya, namanya. Iya, lupa. Bang, duduk, Bang, duduk, duduk. Bang. Lagunya Ya. Abang dari mana mau kemana ini? di rumah. Oh, mau kemana? Mau kemari. Kagak salah, emang sini banyak kue. Wah. Saya kayak emang udah ada ancar-ancar kalau ke lebaran besok kemari lagi aja. Abang pengen ngopi banget teh ini. Kopi lah boleh lah. Ngopi. Eh, udah ngopi lagi. Gua udah berhenti. Hah? Tadinya mau berhenti sih. Eh, bener aja ya. Ya terserah lu, lu tamu. Eh, Abang harus kopi begitu. Iya, kopi ya. Burik. Tamu Kopi mah bang, enak hampir disediain apa juga. Ya lo, kerjain kopi atuh lagi nih. Bekal kongkarsa. Kue, Bang. Atuh lagi atuh. Iya. Udah kapan lagi? Enggak. Lah, Ini kue nggak ada yang modern pisan ini. Buset, lah, jadi kue yang modern, modern. Kayak Lah ini kan bolu modern. gitu. Hah? Apaan, Bang? Bolu. Bolu. mantap. Rumah customer apa itu? Customer buset. Customer. Customer. Ah, itu. Lah, Ah, lah. so banget ah rumah customer. Nyari kue anu apa? Kastengel mah, Bang. Lebarannya sono di Mana? Jakarta. Oh, Lo di kampung mah kuenya ya kapranya ya beginian. kali di lu ada sih ini gue cari-cari. Ya Iya, kagak, abang Bang. udah bener-bener di Jakarta ngapain kemari? Iya. Ya, Bang, kalau kue-kue di kampung mah, Bang, adanya tuh kue kembang goyang. Tuh. Enak Ini apa nih? Nah ini anu tape uli tuh. Uli. Nah bukan tapenya lain sama Bandung lah, orang Bandung mah tapenya kan anu peyem ya singkong. Iya. Nah, ini mah tapenya ketan tuh orang Betawi mah tuh. Udah deh, mati. Itu apa yang ada aja udah jadi anu banget roman. Loh, ada anu. Tuh, Bang. Ini apa nih, Kue- Lah, kue anu, apa sih? Kalau orang Robebek mah nyebutnya celorot. Lorot. Akar kelapa bukan? Nah, akar kelapa dia juga. Eh, Ada juga yang nyebutnya procot. Nah, ini dia namanya, Bang. Procot Kuenya. yang jebol gitu. Ya iya, yang kayaknya di Brojol. ya masih. Ya namanya procot mah bang keluar. Ini apa nih, bang? Nah, itu wajik. Eh. Oh, wajik gue cakep banget tuh mana tuh. Oh, wajik sekarang mah tuh anu ada yang berupa-rupa. Dulu mah wajik anu doang. Nah Sama kalau ada. ginian nih, bang, saya demennya nih digoreng, bang, Oh iya. tepungin. Ini gue cobain ya. Iya deh, bang, jajalin. Lu juga yang mual-mual aja segala kue. Nastar, kampung mah begini lebarannya kuenya. Ini digoreng ini, bang, enak ditepungin. Tepungin. Iya. Nah itu di kantor nih, bang. Lah. Lu cek dah. Iya tuh Kesempatan ya. terserah lagi dah. Iya. Habis dipotongin ya kagak. Iya. Kamu dipotong hidupnya ya. Oh, Kalau di Bang. piring. Kopi. Nanan ah. Yang kopi, kopinya kagak. Yang mana nih? Iya dulu. Kabar ngapa romannya? Lama kali nggak ngopi ya. Wah, iya bang enak kopi nih. Ya, Pengen aja. Sabar, sabar, sabar. Nah, tuh Bang, nyampe kopi. Itu. Bang, kopinya kon kagak. Air bener aja, Bang, ya. Ya. Ada. Ada belum rezeki namanya. Lah, sehat, Bang, ya bener, Iya, Bang. udah sehat, Bang. Lagi udah tua mah jangan anu kebanyakan ngopi. Udah. Menetrasilir namanya ya, apa? Mensari nyisir. Bang, air bener aja ya. Minum dah. Tempuran banyak. Minum dulu nih, haus gue dari tadi gue nih. Minum dah, minum, Bang. Sehat air putih. Lah, ini apa ini? Es mambo. Buset deh, aki-aki lama di mana tuh sampai kagak kenal kue, Bang. Dikata es mambo sama dia. Ya, terus modelnya kayak begini gue pikir mah es mambo. Lah dingin kagak, Bang, tuh? Kagak. Buset deh. Set, jadi emang kagak kenal kue apa, Bang, lu? Waduh, waduh, waduh. Ini disebutnya dodol, Bang. Dodol. Nah, ini dodol, rajanya kue nih. Gue kirain es mambo, orang model kayak es mambo. Mambo lagi. Dodol. Emang kalau dodol karang mah begini, Bang, tuh udah di anu kemasannya begini. Macem-macem aja ya. Nah, yang penting, Bang, anunya dodol. Cara jualnya begini, Bang, nih sekilo berapa biji, Bang? 4. Kilo 4 biji. Nih, Bang. Ini dodol ini, Bang, ya. Ini rajanya kue, Bang. Rajanya kue. Rajanya kue di Betawi nih. Ini lebaran kalau belum ada dodol. Kalau apa? Kurang anu kayaknya. Tuh. Kalau dodol. Setahu gue mah dulu dodol pakai saringan. Iya, di rumah pakai nyaring makan dulu. Iya, sekelakat itu. Iya, yang boleh tanding-tandingin si nyaringan itu sekilo ya. Nah, itu mah dulu, sekarang mah jualnya begini, Bang, tuh. Sekilo 4 biji ya, Bang. Iya, tapi Kilo soal rasa mah kagak berubah. Oh. Canggih deh ya. Abang kelamaan di mana sih sampai lupa sama nama-nama kue? Di Priok. Iya, Priok ini kan masih anu juga, gua kata lo kali di Gua kata di Eropa kali. Eropa apa di ono apa? Priok bagian pinggir itu. Iya, masih di sini juga namanya. Nih, ini, Bang. Ini dodol bener-bener lagi mana caranya juga lebaran kita kudu ada-adain, Bang. Iya. Sebab ini kalau kata Bang Farid tadi kan kagak anu kalau nggak ada dodol. Loh. Apa tuh? Kagak. Apa ibarat orang sholat lah. Kagak abdol. Kagak abdol. Abdol ya. Abdol. Ini ngejanya aja ke Bang bangga ini. Oh, nih saya sampai pada kenceng. Oh. Oh, gila romannya. Iya, namanya Iya. bangga. Ini ngejaginnya kagak cukup seorang dua orang, Bang. Berapa orang tuh sete? Lah bujuk 5 orang. Lah ngaduknya ge. Wah, lah orang kata ini kayaknya ge ini disebut rajanya kue di Betawi nih. Lebaran kudu ada ini. Alah, kata be abang emang minta dipotongin. Ya elah, Yang romannya. tahu aja. Asal udah gue buangin pakai dipungutin, Bang. Ampun. Iya. Nih, Bang, ngapa dodol itu tadi saya sebut rajanya kue? Sebab ngejar dodol ini bangga bener, Bang. Bangga dalam artian ini ngejar kue ginian kagak bisa dilakuin sama seorang dua orang. Buset lah, lihat ngaduknya tuh. Ujuk lah. Makanya ini pokoknya dodol rajanya kue di Betawi dah. Lebaran kalau kagak ada dodol Betawi rasanya kurang abdol. Ya, makanya ada kagak ada ya kudu kita ada-adain, namanya lebaran setahun sekali ya. Iya, dulu mah lagi masih ada orang tua ngaduk dodol. Sekarang mah kan yang tua-tua udah kagak, yang beli dah akhirnya. Nah, ini modern. Kue tengok ya? Tengok. Tengok. Buka ya. Buset. Kami Babedul Channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Abang ngapuk-ngapuk doang, mau ngomong ah. Ngomong gue ya? Nggak ngomong, ngomong gitu doang. Ampun gue mah. Dah.